Nyob zoo tsoom phooj ywg, hnub no ces kuv ib leeg mus nuv ntses puag tim hiav li. Puag ta kuv tuaj ces kuv ib leeg xwb, kuv thaij tsis los thaum uas kuv cuab ntses. Kuv ib leeg xwb tiam sis kuv cuab tsib rab qhaub lawm na. Peb saib na, kuv cuab tias plaub rab qhaub xyoob thiab ib rab qhaub mais noj noj na, rab qhaub mais txauj cos cos na. Ub, rab no noj kawg. Tsis rub soj puas los. Ub, tsis los pem ua dab tsi li. Kuv ib leeg xwb ces thaum kuv rub ntses ces kuv thaij tsis tau rau peb sawv daws saib. Kuv kuj nuv los ho ntau tus hauv no thiab. Peb saib na. Ub, rab ntawd noj noj lauj. Kuv yuav rub rab ntawd xub tso. Rab no noj coj hlo lauj. Ub, peb saib. Laib kiag ib tug na. Laib kiag ib tug lawm ntag. Daws ntses xub tso na. Zov zov ib tav su tom tas no los mob peb rab kaub hnab. Ntses no si xwb na, tseem tseem ntses me xwb. Rab qhaub mais no nuv los ntau rab kawg na. Ib rab dab dab pem no, cuag li cov ntses me tuaj si si lawm. Ntses me xwb, ntses loj loj ces yeej tsis thoob li thiab ntses twb los lawm. Tso ntev txog tav no tseem ntses me tuaj si xwb mas laj zauj zov lauj. Ub, kuv rab no noj sub, cov cos na.